Make una see big shame, make una see shame, my people. See shame upon Sophia Momodu. Aye, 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 aye. Why woman wey just dey fine, beautiful? The thing dey pain me, my people. If una notice, anytime when I talk about this matter, I dey always dey get heart to dey talk about am because number one, I know say e no dey easy. But number two, you no fit dey force yourself put for man body when e no promise you marriage. You see am say na celebrity, na you carry belle born from, hoping that e go marry you. Even some people, no be even my celebrity matter sef. Some ladies dey wey be say, even for this abroad wey I dey, my people, some ladies dey wey be say they go just dey force their self put for man body, even as that man talk say he no need them. They go come carry belle, go comot, go run, go one corner, go born the pikin. They go say, after they don born the pikin, maybe the man go accept them. That one no dey make man dey accept person. I continue to say it. Man when he go love you, na he love you. Man when he go accept you as his wife, na he go accept you. No be by pikin. If you like, you born three children for man. If that man no wish to spend the rest of your life, in life with you as your husband or as make you his wife, he no go do am. See the shame and disgrace wey e dey fall upon Sophia Momodu now. Davido first baby mama. My people, this one na shame and disgrace now. Yeah, Davido elder sister, Davido elder sister Sharon, she don come out, come give am woto woto to Sophia Momodu. He don come laugh Sophia Momodu. He say make Sophia Momodu stay clear from her brother and her brother wife, which is Chioma. Say make Sophia Momodu make e no let her come out for Sophia Momodu. She say make Sophia Momodu stay clear from them. My people, well, before I yarn una this story, well, make I first greet una for una good morning, good afternoon, good evening, depending on the time you are going to come across this video. May the good Lord bless you for your love. May God bless you for your support. As I always say, as you support me, God Almighty will also send you guys a part to you guys in Jesus' name. Amen. Please, if you know you are coming across my channel for the very first time, do me the favor by hitting on the subscribe button and turn on the notification bell. As e be say for this place, na news wey e clear, na we dey bring dey come this place. We no dey carry dey bring any news. So hit on the subscribe button and turn on the notification bell so that whenever I upload a new video, you will get notified. And also, don't forget to help me share, like, and comment. God bless you all. So my people, my people, as I dey talk and dey come say, they say wahala no dey finish o. Wahala dey upon woman head wey be say she dey force herself on top of one man. Like, seriously, you don't really have to force yourself upon any man. Eh? Whenever, as I first talk, anytime I dey talk about this Sophia Momodu, I dey feel somehow because she's so beautiful. Eh? She get everything wey woman get for body. So why she dey want make be say she wan force herself upon Davido? Davido don make his choice. And number one, no be only she na born for Davido. Why e come be say she no wan leave Davido? Why? Eh? Why be say Sophia Momodu no wan leave Davido? No be only she born for Davido. Eh? Larissa London born for Davido. A lot of people born for Davido. Na person na born another boy for Davido. Eh? As Chioma born for Davido, born boy. Another person still dey wey e still born boy for Davido. Eh? Now Ifeanyi don go. Eh? So Davido no talk say because of that one, he wan go accept that woman, make him marry that woman. To show say man know the woman wey he wan marry. Man know the woman. You see, we women, we go dey date man, we go dey live our life. We no know say many men dey study you. Just as we women still dey study man, because we women still dey study man, because man fit engage person now. You go tell am say, "No, I no need your engagement, and you no be the kind man wey I wan spend the rest of my life with." Na so men still dey do am. If they get three girlfriends, one dey wey be say they don see say yes, na this woman na they fit spend the rest of their life with, as the make their wife. Eh? But me, I no come understand why e come be say these days women dey force theirself, and the thing dey make me dey shame, my people. E dey make me dey shame. How can you be forcing yourself up top of one man wey be say, forget about celebrity? As I first talk, no be only celebrity matter o. A lot of people dey force theirself o. Eh? The other day now, she come and she say she must take back what belongs to her. Wetin belongs to you wey you wan take back? You born for Davido, Davido no engage you. Davido no get one day when he take engage Sophia Momodu. Davido no get one day when we take hear am say Davido say he wan marry Sophia Momodu. No, e no dey like that. Na Chioma na we just know say Davido dey talk say he be him wife. Chioma, Chioma, Chioma. And na Chioma Davido still engage. Eh? Na make am Davido quick go put money for Chioma head, do court marriage on top of her head, marry her. Eh? Because na woman when he want make he spend the rest of his life with the full family, Davido father, everybody, uncle, aunties, everybody, sisters, brothers, they all love Chioma because Chioma na wife material. I no talk say Sophia Momodu no be wife material, but the way when she dey do am now, she come be like say she dey do am say na the popularity na she need, no be say she wan just be wife before. Eh? E no good. He come dey do am, she come dey do am now say celebrity life na she want make she follow before. Eh? Wan dey force herself put for Davido body. Eh? Na only man when he love woman, na family when he love woman, na dey do wetin Davido do so and wetin the family do so. Accept they lost their pikin, they lost their son. E fine. They still get mind. Take marry the Chioma. They do wetin they supposed to do. Not only pay money for her head, they still carry her go court. Go, they no fit carry ring put for hand like that. Na marriage ring now. If they no go court, maybe they don't. They just go court, go do everything, do traditional way. Come talk and say okay. After everything don dey okay, they don dey recover well. They go come do the normal marriage for their self. So na family when e really love woman, na dey accept make their son do such thing for woman body. Wey be say e never fit marry Chioma. So Sophia Momodu need to understand say na Chioma na Adeleke family need, no be her. So Sharon, Davido sister, e don go come out. E say make Sophia Momodu stay clear from e brother. Make e stay clear from Chioma that whether she no dey shame that her brother no get any time when e take promise Sophia Momodu marriage. That right from time, and all of una know we online in-laws dey see everything now. Right from time, right from time, from day one, na Sophia Momodu dey force herself put for Davido body. As Davido dey run reach, Sophia Momodu still dey force herself put. Where, as I always dey talk, I know say e no dey easy, but the same time, the same time, we just have to understand. As a lady, keep yourself. Understand, you born for man no mean say that man go marry you, because the man no marry you before you born for am, and also the man no promise you marriage before you born for am. How is the Davido promise Sophia Momodu marriage? Sophia Momodu for don come talk am for social media say Davido promise her marriage, Davido no marry her. No, Davido no promise her marriage. So just please, you are a beautiful girl, intelligent, and you have everything. Live your life and forget about Davido. You don born for am, yes, that relationship go dey there forever. Once woman born for man, whether the man marry you, he no marry you, that relationship go dey there, and you still have a lot to benefit from Davido. Why can't you just let go? Leave Davido to enjoy his wife. Leave Chioma to enjoy her husband. So my people, na this one I say make I come tell una. Una do well. God go bless una. See una for my next video. Ciao.